Assalamu alaikum. Wa aleykümselam ve rahmetullah barakatuh. Men sizge bir şeklini tanıtayım. Aytыңыз. Men bayaqı 10-15 süre bilemin. Oşonu her namazda kaytalay versem bolur. Bolaveret, ayırması yok. 2 süre bilip жүрген alımlarınız dele var. Anam özüm 12 yaştagi oğlum var, şonu ders atam. Bolaveret. Jarayveret. Ana oşo ders algan ustazların arkasından jaman sökpeş gerekin, oşo oğlumla birer katık deyip koyamı dep korkam. Çünkü kichine uruş tursanız bolat, biroq baldarga toora tarbiya bergende uruşudan murda allarga jakşı muamele kılıp, allar menen kökörök açıp söylöşkön köpürөөк пайдалуу metodika болот. Hurmatly bir tuğan, albatta eneler, ayrıkça eneler oşol baldarına sabak alsa bul albatta jakşı. Anam biroq baldarına sabak alganda baldarın uruşsa bolbойт eken emes. Albatta baldardy tarbiya katarında karaş gerek, kırmaş gerek. Biroq hurmatly bir tuğandar, egerde baldardy kede mektepten milisiyalar, mekteptegiler, uydagiler çok uruş öyrөp turgan bolsa, bala kede жалгыз kalıp özünü öldürüp alganga çeyin barışı mümkün. Oşonduktan azırkı zamandagı baldar hurmatly bir tuğan murdagıday emes. Oşo eti-etirek bolup, allarga bir tuğra mamile kılıp, anam köpünçe urup korkutkanda murda baldarga mындай bir жүрөгүбүздү açıp oşolar menen kеңешip, alardын akılдуу экендигин, biz alарды sүйөрүбүздү, alardын bir geni экендигин aytıp, oşol el, ümmet anı kütüp atkанын aytıp, жана келечекте biz dagı перзенттерибизден bir жакшылыкты күтөрүбүздү aytıp, baldarga bir оң маанайдагы bir позитив мындай bir сөздөр менен сүйлөшө турган болсок, балдарыбызга аларды урушуп коркутканга караганда көбүрөөк натыйжа берерин эстен чыгарбашыбыз керек. Балдар менен чоң атадай сүйлөшүп, чоң адамдай алар менен ошолордун пикирин угуп, балким ошолор менен кайсы бир маселени талкуулай турган болсо, карап көрүңүз, атайын ушуну. Балдарыңыз сөз түргө жакыныраак болуп, мурдагында көбүрөөк ачылып, анын сабактарында ийгилик болоруна бөркүңүзгө ишене берсеңиз болот, албетте.